Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaaqutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Takuat, takuat, sapaatip akunneraasiit aamma taamaaserikatappoq. Unnummullu maani aallakaatitsinermi aqqusaartussarput peqatigaara. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma peqataalluarumaartusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik sammisussaavarput. Ilissilu inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV iserfigeriarlugu peqataasinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni videonik quianartunik takusaqartassaagut. Aallakaatitsinerlu naammassileriarpat aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnuk mannalu aqqusaartutsinnut saaginnariarutta. Tikilluaqqusiuk Maniitsuminngaanneersoq Angutimmarik Kreutzmann. Ja, ja. Angutimmarik tamassa. Qujanaq. Kusaalaartisinnaagavit qujanarujussuaq piffissaqarfigilaaratsigut. Qujanaq ilissilu. Angutimmarik, apeqqutissara siulleq ataasinnguuvoq. Apeqqut ataaseq immaqa ila oqartarput oqaaseq ataaseq siutini marlunni naammaqimmat. Angutimmarik, qanoq angitigivit? Tassa kingullermik uuttorama 1 meter 89-iuvunga. Kingullermik. Kingullermik. Nikerarpoq aat. Tassa 1 meter 91-iunikuuvunga. Taava arlaatigut qanga pinerpoq uuttoratta akutaanerlu Muusakku ilagaagut. Pileriallarakkit 1 meter 89-inngorsimallunga. Taanna pakatsiffigilaarnikuuara kisianni allamut ingerlagunannginnatta aamma ajunngilaq. Taamaallutit 1 meter 86-inngussagunnarsisutit. Neriuppunga 88-imut unissinnaassallunga. Isiginnaartusi ilissi Angutimmarimmut inuulluaqquserusukkussi apeqqutissaqarussiluunniit. Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, aallakaatitsinni taakkua aamma sammilaarumaarpagut, peqataalluarisi. Angutimmarik, assinik takutitassaqarpugut. Tassa assitit nassiunnikuugatit, meeraaninni assitit. Ja. Nunarpullu aamma qimallugu klubbini unammisartuunikuuvutit tassa assammi arsarnermi. Taakkua sammilaarumaarpagut. Ja. Aallakaatitsinerlu aamma naammassiartornerani aamma illit ullumikkut inuunerit siunissami pingaartitatit eqqarsaatiginerullutit aamma assitalerlugit aallakaatitsinut ingerlakkumaarparput. Yes, yes. Siullermik Maniitsormiuuvutit, illit meeraanerit qanoq eqqaamasarpiuk? Tassa immaqa timersortorujussuartut aallarjuttutut taakku eqqaamasaqarfigisorujussuuakka. Taavalu qatanngutit ilagerujoortarnerit illoorarpassuagullu aamma ilagisarnerit taakku eqqaamanartorpassuarnik ulikkaarput. Ilaqutariiaallusi. Ja. Timersortartuuvusi. Ja. Meeraaneq aamma. Ilaqutariit kammalaatillu aamma pingaaruteqarluartarput. Angutimmarik meerannguullutit tassa timersortarfiit illit aamma angerlarsimaffik immaqa isigilersimagit oqaatigilluarneqarsinnaavoq. Suut timersuutit aallutarinikuuigit? Tassa aallaqqaammut isikkamik arsarneq aallunnikuuara, taava kingusinnerusukkut assammik arsarneq aamma aallutilernikuuara, taavalu immaqa tamaasa aallunnerulerlugu, taava timersortarfik angerlarsimaffitta aappaalertarpaa, ingammik peqqutaanerunarpoq ataatarput ukiorpassuit ittuuvoq suli massakkumut aamma. Taamaammat timersuutit assigiinngitsut aamma misilittarnikuuvugut timersortarfimmi pineqartartut. Soorlu volleyball, bordtennis, badminton, tamakku misilittartuartarpagut ilaatigullu akutaanerlu unammersuarsitigisarlutik. Assiutigaatsigit timersortarfimmiittutit. Una assi takuteriarutsigu meeraagallara assi aappaa. Sunaana paarigit? Soorunami arsaq paarivara, Brugseniminngaanneerpasippoq taanna. Soorlu immaqa aqitsut arlaajussasoq. Tamatuma nalaani. Høvdingebolterluni immaqa atorneqarsinnaasoq. Soorlumi. Meeraanermiit ilaqutariit aamma tapersersorteqarneq pingaaruteqarluinnartuuvoq. Ilaqutariit ilissi tamanna qanoq atugarisarpisiuk? Tassa tapersersunnguatsiarnikuugaatigut aallaqqaataaniilli ingammik imaluunniit una pimoorussinneruleratta. Taavalu immaqa nunanut allanut aallarnitsinni. Kisianni timersornerup tungaatigut træningsskuut allatigullu tassa tapersersorniartuaannarpaatigut. Aamma nalunngilarput immaqa alliartornitsinni sukkasoorujussuarmik ilaanni, qanoq, træningsskuut taarsersinnaasarpagut. Taavalu immaqa arsaq håndboldilu ingerlanerani tassa taakku tamaasa immikkut peqarfigaagut. Allaasarnermik håndbolderluni arsallu taakku assigiinngitsutigut. Taamaammat ilaanni assigiittaqaagut, ilaanni assigiinnginniarsarisarpugut. Akutaanerlu ingammik. Tassa angalasarnerit eqqaatsialaarpatit, taakkua iserfigilaarumaarpagut. Tassa meeraallutilli nunarput qimallugu angalasarnerit aamma nalattarsimarpasikkakkit. Illit meeraaninni timersornerup silarsuaani kina nuannaartuunerpaanikuuiuk? Tassa aallaqqaammut uku taamani immaqa aallartilernitsinni arnat qallunaat landsholdi taakku isiginnaarnikorujussuuvugut. Taava tassanngaanniit immaqa soorlu Camilla Andersen, Anni Andersenillu taakku isigisorujussuunikuuakka, taavalu immaqa arsariaatsinnut aallaqqaammut ilai eqqussuullugit. Sungiusaleratta misilittartarlugit. Taava taassuma kingorna aatsaat angutit immaqa takusalerpagut soorlu qallunaani eqqaamasakka Lars K. Jeppesen soorlu. Taava naggataata Jakob Larsenikkut takkupput. Takunerusalerlugit taava taakku soorunami aamma nuannaartuulerpagut taavalu immaqa massakkut immaqa Nicolas Karabatic franskit. Aamma takoqqaakku tassa taanna nuannaartuarsuarnikuuara imalu arsariaatsinnut tassunga qanoq assersuunerpaanikuullugu pulataarnerit tamakku allallu. Taanna isiginiarnikuungaatsiarpara. Meeraaninniimmi ukua soorlu assammik arsartartut nunatsinninngaanneersut tassa nunamut allamut aallarlutik unammiartortartut eqqaatsiarpat Jakob Larsen. Arsaqatigisarnikuuigit? Tassa landsholdinut aallarteqqaaratta ilagivagut aamma eqqaamavara qanga pinerpoq. 3 minutter 4-mi tikeraarpoq, inuusuttut GM-ertugut. Tassani Hjalmar Berlemiugaluup ilisaritinnikuugaanga tassa. Nersualaartorujussuullugu imaattoq rolig aana ila qummut isiginiagarpara aamma. Tassunga pitinniarutsigu tassa pressi soorlu angivallaaq. Kisianni nuannaartorunarsuarlugu ilissivoq oqaluutilaarlugulu immaqalu qallunaat pikkorippallaarnagu taamani taannartaa aamma pissanganarnikuuvoq. Kisianni taassuma kingorna ukioqassorsuit landsholdinut peqatigaara. Takuat. Ja. Timersorneq pulaterfigillualaartussaavoq tassuugunnguaq. Allarluinnarmik saaqqaalaassavagut Angutimmarik. Tassa 1717-imut SMS allallugu aqqut 1 ingerlarsormat kiamitaava taakkua 15.000 kronit eqqussaqai, peqataalluarisi. Facebookip silarsuani pisut malinnaavigilaarlugit ilaatigut qujanartorpassuit tupinnartullu appakaassinnaasarput. Aallakaatitsigaangatta ilanngutassiannguaq qulequtaqartoq Aka Ivalu takusarparput. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut, Facebookillu silarsuani pisut sammillugit eqqartoraat. Aka Ivalu unnuk manna qanormitaava eqqartugassaqarpat? Tusariga Pipaluk tikilersoq. Aa, ia, Pipaluk tikilerpoq. Anaanaga nuannaassaaq. Anaanat. Ia. Anaana. Anaanama kamassuarigami Pipaluk. Ataataanngitsoq. Ia. Anaanaga qangali Pipaluk kammassuarippoq. Qanga aamma assi isiginnaaratsigu mikisuarlutik. Ila. Mikisuaraallutik. Meeraallutik. Taamaammat anaana. Anaana aamma erinusuttupilussuuvoq. Ataatammi. Susu ataataga. Tusarnikuunngiliuk? Suna. Sunaana pigit? Sunaana? Ila, anaana nuannaarpoq. Ja. Pipaluk tikinniarmat. Tassami ila anaanaga Pipaluk kammagipput. Ataataga arlaannik attuumassuteqanngilaq. Soorlu attuumassuteqartinniarsarigit? Hej, ataatama nuannaarpat tikilersoq. Ataat soqutiginngilaa Pipaluk. Suna nalusimagaa? Hej, aamma oqartuulerpunga una. Suna oqartarniaruk suna oqaatiginiaruk. Hej, oqassanngilatit uanga oqarsimasunga ilaa. Aa. Pipaluup anaanarivaa Jorina. Jorina Adolfsen. Ja. Taanna Aasiammioq. Ja. Anaana. Anaanakkut 55-iliilerpa aamma? Ja, tamatuma nalaani. Anaana ukioq manna 55-iliivoq. Okay. Taava taannaasimassaaq. Qaa sunaana? Allanut oqassanngilatit ilaa oqarsimasunga. Aataat. Aa. Aanaallu Sisimiuniikkallaramik. Aataat saffiuujugami ilaa. Taava Aasianni saffioq ukiut 55 matuma siorna napisimagami. Taava illit aataat Aasiannukarsimavoq suliartorluni. Qaammatit marluk. Taava Aasiammioqarsimagami arnaq Jorinamik atilik. Kisimiittoq. Taava aatappit kammagilersimagamiuk. Haj, aana uumava. Nå. Ataatannik? Ja. Nå, toqunikuuvoq, rest in peace. Aamma. Ilaanni naruloortarami aanaat. Taava soorlu una tusarsimagukku, taava soorlu. Ja. Sumiissagataarpit ila. Ila, naanaveersaruloorlu. Nå, kisianni ila. Aa. Aataappit Jorina kammattaarisimavaa, taava qaammatit marluk Aasianniinnermini ornittarlugu. Taava qaammatit marluk qaangiummata aataat Sisimiunut utersimagami. Aa. Taava qaammatit arlallit qaangiummata, immaqa soorlu arfineq-marluk qaangiummata, Jorina panissaarsimagami. Pipaluk atserlugu. Taava oqarfigassarisinnaagiga? Ja. Pipaluk, anaanama kammassua? Ja. Tamarmik aperisunga, ataataq qanoq ippa? Ilumoortoq. Oqassanngilatit oqarsimasunga. Qanoq kisianni assigiippugut. Assigiigakku uanga assigarpasippara. Ja. Aataat assiutigaviuk? Ja. Qaa, takorik. Uanga Pipa kammagivara Facebookimi takusiuk. Hæ? Ilumoortumik. Aana. Aa, takkumi isai assigiipput. Ja. Qinnga. Aamma qinnga. Aa, assigivara? Ja. Immaqa taava atsaarara. Immaqa atsaarisimassaaq pinngitsoq. Taqqalu taagortalissavara, atsassua, atsamineq, atsaajaaq. Atsaa. Atsapuigugaq, salleri. Aatsaat toqqortaq. Isertugaq. Ai, arlaat tassa. Kisianni qanoq uppernarsissagatsigu. Illit taanna atsaligit. Ata aperissavarput. Naamik, qanoq aamma. Qanoq isertorniagassat aamma immaqa paasisooqinavarput. Atsam. Aammami ila kanngunaasakkunartigisoq aatsaat. Utoqqaajutigisoq ornillugu. Allalerinikuuit. Hej. Hej, immaqa Diana testersinnaavunga. Nå, ila. Taakku imaattut Ancestors imaluunniit MyHeritage atorlugit. Testeruma. Marlunnik testisiguma, pipalu tikippat, pipa tikippat. Testeqatigiissinnaavunga. Ila. Qaa bestilleriaruk. Ja. Illit sukkut bestillilerpit? Immaqa Ancestors. MyHeritage takussavara. Aap, takuniaruk. Imaluunniit aamma uanga takusinnaavakka tamarmi pikkorinnerulaarami teknik. Qanormaana, My Ancestors. Selv. Nej, MyHeritage illit. MyHeritage. Uanga Ancestors, jusango. Aana. Bestillissavara ataaseq. Imaluunniit marluk. Marluusariaqas. Immaqalu uffa pipalu nammineq imaattornikoq. Ajunngilaq, bestillissaanga marlunnik taava soorlu. Testereernikuupput illit aamma testersinnaaniassaatit. Ila qanoq nuann. Taava paasigukku atsoralugu. Ataatama oqassaagut. Ataata qanoq qisuariussava. Atsataa. Immaqa atsataalerpunga. Kalaaliungaaramik nalunngisannik atsataalu. Anaanama kammassuaq. Soorlu aanaasa, atsaasa, taamaannani atsa. Atsavinngorluni. Atsavik. Qaa atsavik. Ila. Qanoq tanngatsigissava. Ila. Bestillilerpunga. Ja, uanga aamma toqqulerpara. Aka Ivaluasiit nuannerunnaassanngillat aliikkutaasaqimmata. Nå, kisianni unnuk manna angutit Mike Kreutzmann Maniitsormiuuvutit, massakkut Nuummi najugaqarputit. Ja. Assammik arsartarnerit eqqartulaarparput. Nunani allani tassa klubbini arsartartuunikuuvutit, taakkua massakkut eqqartulaassavagut. Angutit Mike tassa pissinnikkaanerit aamma immaqa arlalippassuit ilisarnaatitut ilinnut taakkajuttarpaat. Assigiinngitsunik klubbeqarnikuuvutit. Oqaatigilaarutsigu immaqa sumiuna najugaqarnikuusutit ukiuni taakkunani. Yes, aallaqqaammut Silkeborgimi aallartippunga, uani assammi takusinnaavarput holdeqatikka unammivakka. Uani træningskamperpugut, taava klubbimut allamut attartortillugu. Aap. Taava qullerpaaq tallimat nalaani takuneqarsinnaapput ilaquttakka tapersersuisut. Aap. Kisianni Silkeborgimiippunga ukiut tallimat. Taava tassanngaanniit ukiut marluk kaapajaarlugit nutsilaarnikuuvunga klubbi apeqqutaalluni. Aap. Taava Sverigemiillatsiarpunga aamma, taava Tysklandimi, taava annertunerpaaq taava Danmarkimiillunga. Aap. Taakku tyskisut oqalussinnaavit? Nej. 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 Taamani nunarput ilaquttallu qimallugit timersuut nuannarisaq aallutissagaanni suut piareersimaffigineqartariaqarpat? Tassami taanna inuttut qanoq qisuariarsinnaanissaq immaqa pingaarpoq taavalu suut piareersimaffiginissaat. Kilometerpassuit taakku qimallugit ilaquttama tamaasa assut imaannaanngitsorujussuuvoq ingammik uanga immaqa aallaqqaammut qallunaatut pikkorinnerpaarsuunikuunngilanga. Paasisinnaallunga kisianni oqalunniarnera killeqarluni. Taava efterskolernini aatsaat iluamik qaffakkiartornikuuvoq. Taavalu tassani aamma paasivara ilaa nå. Namminiileruma qanoq qanoq inooriaasissaq aamma nassaariniarnikuullugu. Aap. Taava kisianni ajornarpallaarnikuunngilaq una soorlu timersortartuttut inuuniarlugu aalajangernikuunngilaq taava qanoq ingerlariuseqassaanga. Taavalu tapersersortikka taakku assut aamma nukittoqutaannikorujussuupput. Taamanikkut soorlu naluara allanngungaarsimanersoq kisianni soorlu håndboldimut tunngasut uanga ilisimasaqarfigivallaanngilakka. Immaqaluunniit klubbinut allanut nunarput qimallugu klubbeqalissagaanni. Qanoruna qinnuteqartartut, qanoq periuseqartarpa tamakkua? Una immaqa aallaqqaammut soorlu efterskolerpunga, taava tassani ingerlalluarsuarpunga, taava tassanngaanniit Naralaingaataarpunga imaluunniit neqeroorfigitippara Danmarkimiiginnarsinnaallunga. Taava atuaatigalugu håndboldi aallussinnaallunga. Tassaniinnerugunarpoq aamma qanoq ingerlariaaseqarneq qanoq piumatiginerlugu. Ila imatut atuarfinnut soorunami qinnuteqarpoq kisianni håndboldiput tungaatigut qanoq illit ingerlanerit apeqquterujussuuvoq. Taavalu qanoq pimoorutsiginerit. Taamaammat imatut inunmiinneruvoq qanoq perusutsiginerlugu imaluunniit qanoq pikkoritsiginerluni. Taava inuit aamma sungiusaasut allallu aamma isiginialertarpaat. Taava tassa taamaalillutit ilaatigut aamma attartortissimavutit, taanna aamma alutornalaarpoq. Ja. Qanoruna taanna paasisarialik? Tassa oqaatigis assimi siullermik soorlu kontrakteqarpunga klubbip aappaani. Kisianni soorlu arsarneruniaruma imaluunniit taakku tungaatigut taava klubbi taassuma klubbi allamut attartortissinnaavaanga. Taava taakku ila klubbip aappaata aappaa akilertassavaa uangalu aappaani arsarlugu. Taava taamaalilluta ikioqatigiittorujussuunikuupput taama. Uannullu iluaqutaasimalluni soorlu kontrakteqarfinni issiarusaarnanga bænkimi imaluunniit unammeqataananga taava allami qaffasinnerulaartumik soorlu første divisionimi unammeqataasinnaallugu. Okay. Taamaalilluni arsartutut aamma qaffasinnerusumik ineriartorneq sukkanerusinnaasarmat. Nunani allani unammisartuuninni immaqalu aamma meerarsuugavilli timersuut una nuannarilluakkat aalluttakkallu assammik arsarneq. Ingerlatilerakkuli siunissami suna sinnattoq takorluugariuaannarnikuuiuk? Aallaqqaammut soorunami nunami allami arsartuuni qanoq immaqa aningaasarsiutigalugu arsarsinnaanissaq. Kisianni immaqa annerpaartaanikuuvoq VM-ertut takusaleratsigit tassa VM-i angorusunnikuuara. Taava siullermik 2001-imi takuarput VM-i, taava tassanngaanniit angorusullugu aallartinnikuuvunga. Taava tre-mi aamma VM-eqqipput Norsua taava ingerlaannaq soorlu ikitsisoqartoq. Taava taamaalillunga efterskolerusunnikuuvunga håndbolderfiunerusumik taava neriullunga angusinnaassallugu. Taava efterskolernerma ingerlanerani tassa landsholdinut ilannguppunga taavalu ukioq ataaseq affarlu qaangiummat VM-imut anngulluta. Taamaakkami sukkasoorujussuunikuuvoq takorluukkanninngaanniit VM-ernissannik. Taamaammat ilimaginikuugaluarpara ilaa 18-inik sinnilaaginnarlugit VM-imut peqataassallugu. Taamaammat puigunaatsiorujussuuvoq nuannersorujussuulluni. 18-inik sinnilaaginnarlugu oqariaravit ukioqarlutit. Tassa 2007 aamma ilinnut aamma puigunaatsumik pisoqarpoq. Tassa VM-imut anguniunnerit ingerlanneqarneranni ilaatigut aamma anguniunnerit naammassimmata isertitsinerpaatut tassami topscoreritut inissipputit. Taanna illit qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Soorunami aallaqqaammut upperiuminaappoq ingammik immaqa unammineq siulleq quleraarpunga taava kuuarti takkunnikuuvoq listitunniullugu kikkut målersimanersoq taava takuamiuk uanga Lars Christiansen itsiulluta. Taava imaannarluta tassami tupannarpoq kisiannili aamma nuannaajallannarluni. Taava taakku unamminerit arfinillit siulliit ingerlaneranni tassa normu etsiuvunga. Taava una iluaqutaanerpaavoq immaqa Australiamut 15-eraarpunga tassanngaanniit taava amerlasoorujussuarnik Qatariataaq. Kisianni ingerlanerani immaqa qanoq unammineq siulliit ingerlanerani tassa qanoq imminut tatigilerneq ilaa tassani takkuppoq. Taavalu iluatsitaarinnaavilluni taavalu uagut qanoq imatut qanoq presseqarata arsarujoorsinnaalluta nammineq uagut. Taamaammat iluatsittorujussuunikuuvoq taanna. Uagut namminiulluta arsarusaarluta taavalu iluatsittut iluatseqattaaginnalerlutik taamaammat. Qanoq imminut tatigineq annertusisoq taava VM-imi naavarput taama inerneqarluni. Angutimmarik, taamatut nunarput qimallugu klubbeqarluni assammik arsartartuussagaanni angerlarserneq nalinginnaasorujussuuvoq, soorlu immaqa aamma nunarput qimallugu atuariartortut, ilinniariartortullu aamma angerlarsertarput. Nunami allami illoqarfimmi taamatut inuulerluni, klubbeqarluni, kulturi allarujussuaq, kammalaatit ikinngutillu allat. Illit tamakkua qanoq aqqusaarnikuuigit? Immaqa efterskolerninniuneruvoq uku angerlarsertarnerit. Soorunami immaqa juullip tungaanut angerlassanngikkaangatta aasamulluunniit taanna immaqa artornarnerpaasarpoq. Uani sæsonip ingerlanerani ila sungiusarneq håndboldi taakku ingerlanerani immaqa angerlarsernissanut ilaanni periarfissaqarpallaarneq ajorpoq. Soorunami qanoq. Immaqa ingerlanerliulaarnerup tungaatigut pileraangat soorunami angerlarnarsisarpoq. Kisianni uku ila angajoqqaavut assut qatanngutikkalu tapersersuersuarnikuupput. Aap. Taava qanoq immaqa oqarluaannaaneq, nassaariniartarparput. Nå, qanoq ilioruma angerlarsoornaassaaq. Ilaanni immaqa nalunngisagut tassa misigisoortarparput angerlarsaanera angerlaannarniarami. Aap. Taava angerlaannartarpoq. Taava tassani uagut allatut periuseqarnikuuvugut. Aap. Nå, taava qanoq qaangersinnaavarput. Angerlaannaruma immaqa qaammat qaangiuppat pakatsilissaaq. Uggualissaaq. Ila. Joo. Soorlu taanna ila. Piffissaq nuannarisara ingerlappara. Aap. Soorunami nuannersuinnaaneq ajorpoq. Suu. Taamaammat taakkua ingerlattorujussuunikuuagut qanoruna qaangissagiga. Joo. Taamatut soorlu soorunami ullaakkut iterninniit innarnissaata tungaanut håndboldiinnavittarsimanavianngilatit. Timersunngikkaangavit, imaluunniit håndboldinngikkaangavit nunamut allamut najugaqarallarivit klubbinut arsartartuullutit. Taava sulerisarpit? Soorunami amerlanertigut saniatigut atuarnikuuvunga. Kisianni atuarnngiffinni qanoq qasarpa. Nuannarisorujussuunikuuvoq illoqarfinni soorlu pisuttuarfissaqarpoq. Amerlanerit taava taakku atugatsiartarpakka. Aap. Soorlu pisuttuarujoorlunga serie, filmi allatigullu. Isiginnaarujoorlunga, nipilersuut tusarnaarujoorlunga. Kisianni una silagikkaangat isersimaannarneq sapertarpara. Taava orpippassuarni imaluunniit sissamut pisuttuarujoorneq imaluunniit sukkilerujoorneq atugarinikuurujussuuakka. Angutimmaara tassa eqqartugassaqalukkaluaqaaq uani, kisianni aamma ingerlaqqittariaqaratta allanut aamma eqqartugassaqalaarpugut, aatsaat kissaruttorpugut. Suu. Første halvleg immaqa tamaanga killikkallarpoq. Suu. Isiginnaartunut oqaatigilaassavara 1717-imut SMS-erluni aqqut 1, suli ingerlammat 15.000 kroner taakkua kiamitaat eqqussavai. Aallakaatitsinerillu tamaasa isiginnaartartut videoliaannik videotaannillu takusaqartarpugut, periarfissaqarpusilu ilissi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV. Immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq@knr.gl, videoliassinnik nuannersunik qujanartunillu nassiussiffigilaassallugu. Facebookikkullu videonik nassiussisoqarnikuuvoq. Video takusassagut marluk Nuno Simonsenip nassiussarivai. Ima oqaasertalerpai. Eqqarsaatigilerlugu atuarfimmi anitsiartartut isaaleraangamik oqarfigineqartaramik isaavusi. Immaqa tassa ilinniartitsisut nillialluni. Uanga taava savanik taamatoqqissaaq oqariarlunga immiukkakku isaavusi. Qangaammalli tusaagamik. Nuno Simonsenip Neriunaminngaanneersup videoliaa siulleq takulaariartigu. Isaavusi! Isaavusi. Ja, nassiussaatalu aappaa ima oqaasertaqarpoq isaatitsineq. Taanna aamma takulaassavarput. Isaavusi. Neriliassaasi. Qangaammat tusaareeramik. Ilumut videot nassiunneqartut nuannerpallaaqaat. Ilissi aamma nassiussisinnaavusi Facebookitsinni periarfissaq taanna atorluarniarisiuk. Nuno Simonsen videonullu qujanarujussuaq. Oqaatigilaassavaralu 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 unimmat. Taamaalillunilu aqqut 2 aallartippoq. SMS-erluarisi. Angutimmarik, tassa Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu assit ikkunnikuuarput. Ja. Tassanilu malinnaasuugut Facebookikkut aamma periarfissaqartinnikuuagut ilinnut inuulluaqqusilaarusunngikkunik oqaaseqalaarsinnaasut. Ja. Apeqquteqarlutilluunniit. Una assitalerlugu nassiunneqarsimavoq, Ester Maria Kreutzmannip nassiussaa atualaassavara. Ilasiaq Kreutzmann nummer 4. Illoorarinni nukarlerpaaq. U10-ni håndboldimi fireramik trøjeqartareerluni maanna aamma futsalimi U11-mi fireramik nommoqaqqammerpoq. Illit aamma fireramik nommoqartarnikuuvutit. Angutimmarik, ilinnut qanoq ippa illooqqamit nuannaartorineqarluni? Inussiarnersumik Ester Maria Kreutzmann, aajuna assitaa nuisilaassavara. Aa, una arpasippoq. Ja. Illooqqat aat. Suu. Ajunngivippoq. Qanorooq ippa illooqqamit taama nuannaartorineqarluni? Soorunami tulluusimaarnartarpoq, illooqqanik nuannaartorineqalaarsinnaalluni. Aamma uku massakkut pereernikuupput aamma tassa taamaanikuupput. Ilaanni soorunami tikilluni ferialaarluni. Tanngassuartut isigalugit aamma ilaanni nuannertarpoq. Naak ilaanni oqaluutilaarusukkaluarlugu tanngangaarami toqqortoortartut imaluunniit oqaasissaarutigivittut. Taannartaa nuannertarpoq aamma uku illooraannaanngikkaluit kisianni meeqqat massakkut soorlu taamaalisartut assut attortinnartarput ilaanni. Aamma qanoq immaqa ukiorpassuit immaqa takunikuunngilaat kisianni ila maluginiarsimasut imaluunniit immaqa angajoqqaavisa maluginiartissimanera naluara. Kisianni taanna uangaalluni assut nuannertarpoq. Aamma attortinnalaarluni taamatut mikitigisut, nuannaartorulersissinnaammata. Naak nalunngikkaluarlugu uku inuusunnerit aamma nuannaartornertartut inersimasut allaat kisianni una meeqqat mikinerit taanna nuannertarpoq aamma. Suli perusunnerulertarpoq naak ukiortoq qusilaaraluarlunga kisianni aamma suli pisinnaatillugu nalunnagu suli takutitserusunnarpoq assut, uku immaqa arlaatigut siunissami aamma taamatut ileqinammata. Ila taamaammat nuannertaqaaq. Aa. Ester Maria, allataa nuanni paasinarpoq una illoqarfinni nukarlerpaaq nummer 4-aasarsimasoq. Illinngooq aamma nummer 4-aasarnikuuvutit. Immaqa meeraagallaruit taava. Tassami 4-saqattaartarpunga landsholdimi aamma nummer 4 tassa toqqarnikuuara. Sooruna 4? Tassa aallartikkatta oqarninni Camilla Andersen. 4-ssutigisarpara. Nuannaartorsuarnikuuara taava taama eqqarsarlunga 4-ssa. Taava Aqissiami Kaassassummiinninni 4-avunga. Taava ingammik håndboldimi arsami allaanerulaarpoq. Nummer 10 toqqarusuttarpara. Aa, sooruna 10? Immaqa una aana angriberit allallu soorlu taama. Kisianni immaqa 10-ussutiginerpaavara Brasiliami Rivaldo. Aa. 10-unikuummat taanna nuannaartorsuarnikuuara aallaqqaammut. Apeqqutaasorujussuusarpa taanna ilinnut nummer qassit atorlugu baanimut isernerlutit? Soorlu nunarput sinnerlugu unammissaguit. Ja. Isumaqartarpa soorlu maluginiartarpara qatanngutit nukkat akutaaneq nummer 17-iuniartarpoq aamma. Ja. Ja. Isumalerujussuusarpasippoq tamakkua? Suu, uannut tassami nummer 4 tassa isumalerujussuuvoq. Taavalu immaqa klubbini allani toqqarusunikuuara kisianni ajoraluartumik allat 4-aallutik. Aap. Taava taassuma kingorna eqqarsarnikuuvoq, nå, taava nummer qassiussaaq. Taava taassuma kingorna, nå, 34 toqqarnikuuara, pissutigalugu atagigaluara inueqatigigakku 34-ernisaalluni. Okay. Taava taanna aallaqqaammut isumalerujussuutittarpara. Taava unammilleraangama, nå, tassa. Imaattulaartarpunga, nå, tassa aata. Aap. Ilagissavaanga, ila taamatut. Inueqatinnguit. Ja, taava tassanngaanniit 34-usalernikuuvunga. Aa, aa. Klubbini, ingammik Danmarkimi. Taava nalunnginnittoq soorlu klubbini nuuleruma. Nå, 34-uniarpit aamma. Aap. So. Ajunngilarmi. Soorlu. Iluarpallaaqaaq, ja. Ajunngilarmi. Taava. Ja, Maniitsumut pigama imaannikuuvoq, nå, ajunngilarmi 4-aqqilaarniarlanga. Taava ukiup tullia 34. Taava isiarsu-, taava oqalaassaanga taava kamera ingammik isigisat ilinnut sammisoq tassa kamera 4. Tassa torrak. Ja. Torrallaannarlugu. Ja, taava soorunami NÛK-mut pigama taava imaannikuuvunga. Aanagigaluara annaagatsigu taava 36-ulluni. Taava imaannikuuvunga, okay. Ajunngilarmi misilinniarlara 36-ullugu. Aamma tapersersuisartut nalunnginnakkit. Taava kisianni 36-mi imaqarnermik aanagigaluara 6. marts ila tuluttuunngorlugu allanngortarpoq. Taavalu. Aap. Aamma tapersersorujussuarmik ilakuat. Kaka ila, aap, Kakagaluaq sassiusarluni aamma taanna. Initulaarnikuuvoq GM-imi unamminerit siulliit. Aap. Misigissutsikkut. Kisianni. Taamaassaaq. Qaangernermuinnaagaluarpoq kisianni peqqutai taakku initulaarnikuupput. Facebookimi apeqqutit nuannerpallaaqaaq. Uterfigeqqilaarumaarpagut, allarluinnarmik ingerlaqqilaassagatta ila oqaluttuassanut ulikkaarpugut. Aallakaatitsinerit tamaasa ilanngutassiannguaq una qulequtalik Terlinga. takusarparput. Ikinngutigiit sumiiffinni assigiinngitsuni naapinnerminni annissueqatigiittarnerat qujanarsinnaasoq ilaatigullu aamma eqqarsartitilaarsinnaasartoq. Kingullermik nuannerpallaaqaat, unnuk mannami taava qanoq eqqartuissappat. Hej, Doc. Hej, Rune. Tassa aqaguminngaanniit ullumikkut trænerfissaq takutissavara manna. Aap. Aappaagu Arctic Circle Race-imi ajugaariaq. Ja. Kisiannimi aamma ukioq manna apersortittussanik aamma festertunik ilaartussaammat. Ajunngilaq. Ukunnguammi ilaa ingerlalluarnerlutik. Ila. Immaqa aaserineq aamma sungiusartut. Ila. Sapinngippata aamma uanga pisinnaavunga. Oo, sapinngilatit aappaagu angorissuat qaangissuat. Ila. Maani taakku Arctic Circle Race-imi ilaaniarpugut. Sponsorisarsioreertariaqassuugut. Anaanama 50 kronimik tunisinnaavaatit. Tassa taanna ajunngilaq. Aa, nanoq kontunni ilikissuara. Uuma, inuppassuit peqataasarput. Ii, uuma. Qerinngikkuajugu tassami ungasittorujuuvoq kisianni tassa sungiusassuakkit. Imaaliallaannagassariunnaarlutik qaqqakkut manissuinnakkulluunniit. Ila. Suu. Ammut sisunermut taanna uannut taanna. Bremsit, bremsit. Unnummummi ilaa ingerlaartut neriunniarta qiulernatik qerinnatillu. Taakkulu aamma saneqquttunnguit. Peqataasut. Peqataaniarpunngooq. Aa. Tassa sumiikkaluassanerput. Aita. Ila. Atagu, naa, aqagumut sungiusarnissarput. Ja, ilumoorputit. Kissaserialaarniarta. Aa, tiilaqa. Mawa aqagu surprise. Takussuat pitsanngortissuakkit. Erinara aaqqissulersinnaaviuk? Aa, dejligt. Nej. Aa, kiisami kissaallak. Ila. Atagu. Sila nillilaarnermut. Taakku ilaa pulluarniassasut. Qanormita ingerlassappat ila. Ila. Ima aqagulu. Qanormaa campimiittussaallutik. Sunaasimagaluarnerput. Tassa taakku tupeqarfissuaq uninnga qasuersaalaariarlutik sukaatereerlugu aallarpassuit. Aa, suu. Aappaagu illit tassa taamaalisussaavoq. Ila. Tassami makkua tamaasa. Kakaavik. Oqimaalaarnerpit Ammukajaakkoorniarsarisajussuunga. Sukkanerutissavaatit. Suu. Qummut pisuinnartarlunga ajunngilaq. Uuma aamma aqagu qanormaa taanna avaartiusassuaq, avaartiaratta. Aa. Award. Award. Aa, no. Aa. Kalaallisut avaarti. Avaarti. Kuutamut avaarti. Tunitik. Aa, igalaaminernitik. Aa. Tassuuna uanga appikkusukkaluaq tassami appittariaqartugut. Ilumikkertiusallugit, qanormaa taamatut taama taasarpara. Killitsinngikkunik, ilumikkinngikkuni, ataaseq qiagunik naamma. Imaalissaput. Ila. Imaluunniit ila killitsut. Imaluunniit ilumikkerlutik taakku taamaaleqqissanngillat naamik. Ila. Nammineq tigusuussutingujumaarpara. Aperisaqattaajusukkaluarattami naamiiginnaavikkamitik aamma. Aqutsisua taama tusaanngitsuusaarpisikkamik. Imaallit qanoq aamma taakku. Imaassinnaavoq aqagu ullaakkut taakkunnariaq. Atagumi sungiusaqqikkaluaruk. Sissami qiullunga. Timmiakului isiginnaarpakka. Eqqarsaatigaara kisivit. Nuannaarniarpunga kisimiinnangalu. Guitaratiullugu oqaluasaarlunga. Tarrarsuup qiviartarlugu. Ajunngilaq, taama tusaarniar. Taava imaaliortiukka inuit, ilaa. Tamassi, imaaliortiukka. Aamma. Hej, aamma ikit. Amiillit, taamaaliorlugit ilaa. Qujallutit. Qujallutit, ilaa. Nuannaarneq. Soorunami musikvideoliitigivugut, ilaa. En, to, tre. Asasaara inuuninni pingaartitaq inuuninni qimannanga ingerlaqqinnassutaaq anganga oqarlutik pilluaatigalunga. Tamatuma ilaa. Inuunera, inuuneri, inuunerput tassa. Hej. Ja, aap, inuit isigissuakka ilaa imaallunga. Qimaniaq tamatta. Tassa. Annukusuttut annullik. Qungujukkusuttut qungujullik. Kamammerusuttut kamammerlik. Qiarusuttullu qiaannarlik. Kisianni piutitit matukkit. Assa, tamaasa eqqussuagut. Ilaa. Mobilertut mobilerunnaartillugu. Qippa, tassa taanna ilaa taamaaliorlugu. To, tre. Ja. Ja. Ilumoorluta isigut ilumuissapput. Ilumoorluta. Ilumoorluta. Soorlu toqqarniakuinnerput taanna, aap. Soorlu ilaa imaattorput. Soorlu imaassinga qungujulassanngilagut ilaa. Aa, qungujulanata. Soorlu tamaat. Qununangajattumik. Tamaat. Soorlu. Imaassaqqasilta. Inuit. Nipilersortartorparujuit aqagu ataatsimoortussaapput taava taakku isumaqassapput nipilersortartugut. Soorlu ilaa. Taamannak. Taava soorlu naagutta oqarniassapput qaqugu saqqummersitsissuisi. Ilaa. Immaqa sponsorissagut tassaniissapput. Ilaa. Imerniartarfimmi. Ja, suu. Imerniartarfimmi appisimaakkatannaasinnarmi. Qamamaareeraangama taakku soqutiginajorpaa qanorsuunni erinatigalugu, qanorsuunni erinamik sanatigalugu, sioqqaatsimaasattusaami. Qaa, kaffisoqqinniartaqaqqaniarta. Ima. Ajornavianngilagut ilaa. Ilumut. Kissasserumaarpunga tuutima sioqqullugu. Ilumut aamma taakkua nuannivittaramik. Angutimmarik pingaartitatit, ullumikkullu inuuneq massakkut eqqartulaartussaavarput. Tassa ullumikkut maani Nuummi najugaqarputit. Håndboldertartuinnaannginnavit aamma aallutatit assigiinngitsut allat timersornerup silarsuaani nalunngilagut. Tassa isikkama arsaanneq illit qanoq pingaartitsigiviuk? Pingaartittorujussuuara aamma nunatsinni uternissanut qilanarinikuuara taanna iluamik aamma arsarsinnaanissaq. Kisianni kontraktaarninni iluamik arsarsinnaanikuunngilanga. Taava maqaasisartorujussuuara. Aamma takorluukkama ila imaasiut annertaarnikuugaluarpara arsartartunngussallugu. Aap. Kisianni VM-ersinnaaneq peqqutigalugu håndbold toqqarnikuuara naak immaqa arsarneq nuannarinikuunerugaluarlugu. Taava periarfissaanut tigunikuuara. Taava uterama arsarneq assut ingerlannikuuara aasakkut ingammik. Qilanaarsuartarpara aputaarunnissaa, arsalerisinnaanissaq, silami arsarsinnaanissaa. Taavalu massakkut suli nuannernerujaannarpoq ivigaaqalernikuusoq. Sioqqat maqaasinarpallaanngillat. Aap. Taamaammat pingaartittorujussuuara aamma silami arsarnissaa. Taamatut timersortartuullutit tassami peroriartorputit suli timersorneq aallutarivat. Inuunitsinni timitta paarilluarnissaa taavalu immaqa timersortuarnissaq qanoq pingaaruteqarsoritigiviuk illit? Tassa uanga nammineq inuttut pingaartittorujussuuara aamma uninngaannarnissaq ilaanni sapertarpara. Kisianni aamma anguniagaqartillunga formiginneq nukittunissaq timia paarilluarnissaa taanna aalluttorujussuusarpara. Taavalu massakkut suli ingerlarusunninni taanna peqqutaanerpaagunarpoq sungiusarusaaginnarnissaq. Malugisartorujussuuara poorserpallaalersimagama qanoq allanngortigisartoq timera. Taamaallunga sungiusaqqinnaassoreerneq aamma ingerlateqqilertarpakka. Taavalu peqqinnartunik neriniarsarinik aamma ingerlattorujussuunikuuara ingammik nunani allaniikkallarama massakkut suli aalluppara kisianni immaqa siornatigullu ingasatsiginngitsoq. Taanna immaqa tassaniinnerup imaaginnaasa ingerlanikuulluni aamma. Massakkut eqqissiimilaarsinnaalluni. Aap. Kisianni sungiusarneq allallu katatsikkuminaatsorujussuuakka massakkut. Aamma uaniikkunarpoq taanna angusaqarusunnera suli nunatsinni. Taanna suli ingerlattorujussuuvoq. Ilumoorputit. Taava una qimappallaannginnerani timigissartarneq maani timip paarilluarnissaa. Ataasinngornerminngaanniit sapaat ilanngullugu. Tassa sapaatip akunnera Knud, qanoq akulikitsisumik illit timersortarpit, qanoq allanngorartitsigivigit timersuutit? Tassa massakkumut ullut tamaasa timersortarpunga. Taava soorunami ilaanni ulloq ataaseq feerniartarpunga. Håndboldertarpunga pingasoriarluta, taava sinneri arpallungalu fitnessi nukkassarneq ingerlattarpakka. Tassani uannut peqqutaatinneruara ila GM-ileraangatta sapaatip akunneranut unammiinnaavittarpugut. Taava tassani malugeriataarnikuuara. Taama sungiusartiguma taava sungiuteriassavara GM-ernissanut unamminerit taakku. Taamaammat sapaatip akunneri ingerlanera atorluartarpara. Ilaanni soorunami ataasiarlunga feertarpunga taava immaqa arlaannik pisuttualaarlunga nissannut atornerusarpara. Aap. Kisianni tassa arfineq-marloriartarpunga sapaatip akunneranut taama oqarluaannarani. Aap. Usornaqaatit. Ai. Aallartiinnarumaarput. Silla. Pinngortitaq aamma pingaartittorujussuaq Angutimmarik, ukiup iluani tassa nunarput qimallugu, nunani allani najugaqarlutit nunatsinni uteqqikkavit pinngortitaq eqqarsaatiginaralugu suut maluginerpaavigit maani nunatsinni uteravit? Immaqa silaannaq allanngornera. Maluginerpaagunarpara. Taavalu immaqa soorunami ilaatigut immaqa eqquiliusaannginneruneq ilaatigut malunnalaartarpoq. Kisianni silaannaanerusoq malugaara. Taanna allanngornera. Immaqa ukiortarnera aasartarneralu malugeriataarnikuuakka kisianni aamma isugutsilaarsimanera sorivara uanga. Aap. Danmarkimi uterami isumaqarlunga isugutak taanna qimassallugu. Aap. Kisianni malugeriataarpara aamma isugutannerulaalerneqarnikuusimasoq. Qassinik immaqa ukioqarpit? 36-uliissaanga. Immaqa overgangi, Ilimanarpoq taannaasinnaavaa. Ukiortarnera aasartarneralu tassa nikingaatsiartarpoq nunatsinni. Aasaanerani illit aamma ilaquttatillu aavartarpusi. Taavalu aamma aalisartarpusi, tassa pilikujuttarlusi pisarpusi. Tamakkua illit qanoq pingaartitsigivigit? Sumi uterninni pingaartittorujussuuakka, meeraaninni inuusuttunngorninni aatakkut ilagisarnikooqaagut illuaraqaraallarattalu, soorlu eqalunniarneq allallu. Taava aggustimi taanna aavariarneq. Massakkut taanna ingerlanneruarput taava saniatigut aasakkut soorunami periarfissaqaraangatta aalisarialaarneq aamma ingerlattarlugu. Taanna pingaartittorujussuuarput. Uanga aamma nammineq ukiorpassuit qimaqqanikuullugit taakku maqaasisarlugit taamaammat pingaartittorujussuusarpara pinngortitamiinnissara qanoq taavalu taakku ila nuannarisat aallunnissaq. Aap. Soorunami pinngortitaq. Assiuna kingulleq takusassarput takuutigalugu aperilaassagakkit tassa siunissami qanga, qanoq pilersaaruteqarnera aamma paaserusunnarami nunatsinni soorunami immaqa uternikuuvutit nunatsinnut eqqaatsiarpat nunatsinni aamma inerisaaqataanissat timersornerup silarsuani. Siunissami illit qanoq takorluugaqarpit? Tassa takorluukkani taanna ingerlateqqeerusussuseq ingerlatiinnassallugu, takorluugarivara. Massakkullu inuusuttunik nunanut allanut unammisartunik sungiusaasuuvunga aamma taanna aallukkusuttorujussuuara pilerisorujussuunikuuara una ingerlateqqeqqiinissara. Aap. Håndboldi immaqa allatukanneq ingerlannissaa. Ila nunatsinni. Tassami allanngoriartorusaarpoq kisianni immaqa sukkanerusumik allanngortikkusunnera. Aap. Ingammik nunanut allanut malinnaaniassagutta. Nikeriartoqartariaqarami. Taamaammat suli siuarsaanissara assammi arsarnermi naasariaqanngilaq kisianni aamma una misilittakkakka atorluarlugit inuusuttut qanoq kaammattorsinnaavakka tapersersuut tungaatigut ila angajoqqaat sungiusaasut, qanoq immaqa ikioqatigisinnaavakka arlaatigut ila. Taakku misilittakkakka tunniukkusuttorujussuuakka aamma nalunngilara allatigut atorneqallattaartut. Aamma taanna nuannersorujussuuvoq. Taavalu taanna tusaaniartartut ingammik taakku. Nuannersorujussuuvoq taavalu suli qiimma allannarnerusarluni. Ingammik malugineqaraangat nå allannguigutta suli angusassavarput. Aamma qaffasinnerusinnaavoq. Taamaappoq. Angutimmarik, Facebookimi allattut aamma ilannguteqqilaartaratsigit nuannerpallaaraanni aamma nunaqqatit Facebookitsinni aamma allannikuuvoq tassa Karl Davidsenip. Taannalu saalaassavarput nuannerpallaaqaaq Karlap allagannguaa una. Ilimagilluinnarparalu aamma eqqaamassagit, kisianni aajuna allataa. Karl David allappoq. 2005-imi dokumentariliami holdeqatigiittut arsarsuarnersi takuneqarsinnaalluarpoq. Utoqqatserpunga atarsuarnersi aallaqqaataani atualaassavara. 2000, immaqa Maniitsormiusut atuarukku. Ilaana. 2005-imi dokumentariliami holdeqatigiittut atarsuarnersi takuneqarsinnaalluarpoq. Qanoq taanna ataqatigiinneq pingaaruteqartigisarpa inussiarnersumik Karl Davidsen Maniitsoq? Tassa eqqaamasaqarfigeqaara taanna immaqa 2004, 5 taakku ukiut marluk. Inuit taakkuinnangajaalluta qanoq ataqatigiinnerput. Nuannersorujussuuvoq aamma pissartanngornitsinni uagut 21-ni kinguneqarpoq. Allaat qanoq aallariartorpugut immaqa tassa pissartanngussagut tassa. Taava tassa tassunga tungaanut sungiusarsuarnik ingerlannikuuarput. Ataatsimoortarneq, styrketræneqatigiinneq immaqa taamani iluamik pivallaanngilaq kisianni arpaqatigiinneq, nukkassaqatigiinneq allallu ingerlattorujussuuvoq. Taavalu uanga U21-ni ilaaqqammerlunga taamani uterpunga. Taava takussallunikuullugu una naallat qanoq sukkatiginersut. Taava taanna eqqunniarnikuuara qanoq sukkasuumik arsariuteqarnissarput. Immaqalu oqarluaannarani immaqa eqqunnerulaarparput taamani 2005-imi qanoq sukkatigisumik målinik målertoqarpat tullia ingerlaqqinnissaq. Taanna uanga isumminni eqqutingaatsiarunarparput taamanikkut. Taava ataqatigiissuarnikuuvugut kukkusoqarpat imaluunniit susoqarpat iluamilluunniit immaqa oqarfiginiarnikuuvugut nalunngingaaratigut qanoq iligutta iluarsissasoq. Taava Maniitsumi sungiusanngikkaangatta ataatsimoorneq, pisuttuaqatigiinneq, nereqatigiinneq tamaasa ingerlattarnikuuvugut taavalu unammiartoraangatta ataqatigiissuartarluta. Taanna ataqatigiinneq una Karl Davidsenip 39 12 Maniitsoq. Qujanarsuaq Facebookimi allataanut. Eqqarsaammertippaanga aamma una Aqissiaq tassa ukialuit matuma siorna aamma qatanngutillu akutaanerlu. Maniitsumi klubbersi aamma sukasariarlugu GM-eqataavusi. Taanna immaqa aamma arlaatigut sanilliunneqarsinnaavoq. Suu, aamma ingammik ukioq siulleq, soorunami amigalaarnikuuvugut taamaammat Sisimiormiullu SAK kattunnikuuvugut. Tassanilu aamma ataqatigiissuarnikuuvugut, aali unamminissaq sioqqullugu en time sioqqullugu naapippugut aatsaat. Sungiusaqatiginikuunngilluta. Taava tassanngaanniit ataqatigiissuarluta unammisaqattaarpugut aamma uku unammisartagakugut uagut inuusukkallaratta. Ilagalugit unamminngikkutta oqaloqatigiinneq, ila utersaalaarluta assut nuannisarsuarpugut. Ippassaaniusannguaq eqqaavarput aamma qanoq nuannisartigisimanerluta. Aali affaq taama klubbi marluk. Kisianni inuttut ataqatigiissuarnerput taavalu unamminitsinni ataqatigiissuarnerput aamma amerlasoorujussuit nuannarisorujussuuaat. Aap. Avataani takuneqarsinnaalluni qanoq ataqatigiitsiginersugut. Aamma nuannerpoq Sisimiormiut, Kangaamiormiut, Maniitsormiut qanoq illersuinerat inussiimmi. Aap. Assut attortinnarpugut taamani inuppassuit, ja. Inuppassuit eqqaamavaat. Inuppassuit aamma puinaatsorsiarinikuuaat. Kammalaat issiaannarsinnaannginnatta, uanga isumaqarpunga massakkut nikuilaariarluta, sukisaarsaarnissatsinnut, ja, piffissanngortoq, immaqa neriorsikannilaariarluta. Ja. Tassa ikunngariarukka, ja, sukisaarsaarialaassaaq ikunga. Qanorluunniit. Maniitsumi Kangaamiut ilaat. Cirka. Tassa 0-miippoq, ja, pingaarnerpaaq. Sekundit 30 ingerlanerani tassa cykelertussanngorputit. Inissikanneriaruit sekundilersuarin paarivara. Ja. Oqaruma tassa aallapiluuginnassaatit. Ja. Oqaaserpassuit atorusuppallaanngilakka tassa, timersortartutoqannguugavit pissangalaarpunga. Uangattaaq pissangasorujussuuvunga TV-kkut håndboldiunngitsumik. Håndboldiunngitsumik. Joo. Takuammi piareeruit. Tre, to, en. Takanna. Tassa tamannguat assut. Assut. Qilusuulerpunga assut. Ajunngilaq. 10 sekundereerpoq. Tassa affaannut killiliipputit. Suleqassi. Affaannut killippugut, 15 sekunder. Assut, assut, assut. 10 sekunder tilbage. Tassa. Fem, fire, tre, to, en. Unipputit. Yes, 520 meter. Nå, meteriuna. Suu, halv kilometer sinnerlugu sikkilerput. Isumaqarlunga 30 sekund. Isigalugu. 30 sekund ingerlanerani. Naa, uani. Nå. Taamaammat takinai. Takuat. Sikkilerninni 520 meterputit. Ajornerpaanngilaq. Akuersaaq, akuerisassaaq. Sikkiliinnarlutit tassa angusarissaalereerputit. Hej. Taava Kangaamiunut tikikkutta aamma arriinnerulaamik oqalulissaagut taamamma. Taamatungajak. Siuaavik nunaanni nutaaq. Suu. Ai. Imaannaarlu. Timigissartarfimmiittareeravit nalugunanngilat una sunaanersoq. Atorneq ajorpara sunaana sallari. Ilaana. Uani sekundit 30-naasiit iputsissavatsigit. Tassa. Suu. Pisarnertut ipuinnassaatit. Kisinneqassapput qasseriarlutit iporiarnersutit. Maanngaanniit sekundit una 60. Apeqqutaanngilaq. Taanna apeqqutaanngilaq. Illit kisianni apeqqutaavutit. Hej. Okay. Piareerpit? Tassa. Piarsuk, puttasoralu akanna piilaarlugu. Joo, tassa Kangaamiuni. Hej. Imanitsumutip. Tre, to, en, takanna. Oh. Allaanerulaarpugut una. 10 sekunderpugut. Tassa ingerlarsuunnarit. Nikittoortarami. Aana, Imanitsumut qaqivunga. Tassa. 10 sekundiinnanngorpoq. Suli. Fem, fire, tre, to, en. Nu. Tassalu. Tassa piiarnerani. Jep. Takuat angutimmarik. Ingila. 33-riartutinngooq. Poreersimavutit. Taava tassa massakkut oqaannarsinnaavut 553 meter pointimikkallarputit. Anguniagara anguara. Suu. Kimmi. Tassa. Kimmi angoqqagallarpat. Ii. Atagumi. Neriuppunga pulaaqqissanngitsoq sukariaannaqinaq. Nå. Kisianni suli aallakaatitsineq aatsaat tamaanga killipput. Ja. Allanik pulaartoqartussaavoq, yes, tassa allanik aqqusaartoqartussaavoq, imaassinnaavoq anguneqartutit. Ja. Taamaattumik eqqissiallaatiginagu sukariaannarnerartarpat. Tassa. Qeqqanoorukku, qeqqa 75 meter pointinik naleqarpoq. Taava qaqortoq ilorleq 55 meter point, qernertoq ilorleq 40 meter point, qaqortoq silarleq 25 meter point, qernertorlu silarleq 5 meter point, taakkua silataannut 0 meter point. Katissappat? Katikkumaarpagut, suu. Uku pingasut. Ja, aappaluttoq qaavani tamarmi. Tassa taannaana anguniarlugu. Oqanngitsoorpunga nalunngereerpammi håndboldertartuugatta killeq. Tassa pasitsaappara. Suu. Taanna assajunnarsisoq. Ajorpasinngilaq. Unaluunniit, unaluunniit. Takanna. A. Mianersornermik. B. C. U. Takuuk. Qaqortumiipput. Tassa. Una qaqortoq silarleq taanna. 25 meter point, 50 meter point katillugu taanna. Tassa imaappoq 603 pasipputit. Suu, 603 meterputit, uunga allalaassavara. 603. Ja, ja. Meter point. Taamaasillutillu illit massakkut Luksus. Nummer et-inngorallarputit. Arnannguaq aamma angugukku pingaarnerit ilaanniippoq. Pilluarit. Qujanaq. Torrak ikunga uterniarta. Nå. Naa, qilasoqqajalersillugu. Qilasoqqajalerpoq aana. Aaligoq sapaatip akunnera tamaasa sungiusartartoq. Ja. Nå, sapaatip akunnera taama sungiusartartigineq imminut akilerluarpasilaarpa aamma maani? Neriuppunga, neriuttorujussuuvunga. Qanoq misigisimavit? Sukkilernertaa sivisunaalaarpara. Immaqa meteria sunaaffa isiginermi. Aap. Isumaqarlunga. Immaqa una appissimasuuvoq. 1 kilometersimassagaluarpara 30 sekund. Kammalaaq qujanarsuaq, aajuna illit aamma ukusartussat. Tassa aqqusaartugut sukisaarsaartarfipput aqqusaaraangamikku aamma ukusartunnattarput. Asimiilerup atorluarumaarput. Ja, tassa illummutigissavat. Tassa ilaasa mattannut aqqusaartittarpaa orsuiaatitut. Hej. Ja. Taama tiitorfinnguani soorunami aamma aqqusaap ilisarnaa taanna aamma nilluiutsuuvoq, aamma asimiilerup atorluarsinnaavit. Yes. Imeq nillersoq, kuumminngaanniit nillataartissinnaavaa sivisoorujussuarmik, soorunalumi aamma imeq qalannikoq. Akunnerpaalunnik kialaartissinnaallugu. Angutimmarik Kreutzmann, 39-12 Maniitsoq. Aallakaatitsinerput tamaanga killinniartariaqalerpoq. Yes. Neriuppunga inuusuttorpassuit ilaallu meeqqat nuannaartorinnissinnaasut aamma takorluukkatik malilluarniarumaaraat. Taamaalilluta sungiusarnerlu, assororneq, nikallujaanneq, eqqarsartaatsikkullu immaqa nukkassalaarneq. Taakku atorluaraanni. Angajoqqaallu tapersersuisarnissaq assut pingaarutilerujussuuvoq. Angutimmarik Kreutzmann, siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit, qujanarlu unnuk manna aqqusaalaarsinnaagavit. Unnummullu aallakaatitsinitsinni 1717-imut SMS-ertuni makitaasut saqqummiutinnginneranni kajumissaarutigerusunnarpoq. Facebookimi quppernitsinnut allalluni videonik quianartunik nuannersunillu nassiussisoqarsinnaammat. Periarfissaq tamanna atorluarniarisiuk. SMS-ersimasunilu makitaasut aajukua. Aqqut 1 allallugu Facebookiunngitsoq, aqqut 1 allallugu SMS-ersimasuni makitaavoq. Pilluarujussuarit, aallakaatitsineq naappat attaveqqikkumaarpatsigit. Unnuk mannalu aqqut 2 SMS-erlugu 1717-imut SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq. Illit aamma pilluarit, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarputit. Pilluaritsi SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi inuit innarluutillit illorsuisoqarfiannut Tiliumut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut, sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi, akunneq naalluarisiuk unnummullu qujanaq.